Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah Maulidur Rasul. Mamuareki to fada engka manengngi lolongeng pammase, addampeng nennia apatiroang simatana Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, teppajai ifatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase nennia afanginringeng simatana. Nato fada engka sissalaiwi jama-jamang cinampe'ta, nato loppa moloi ati macinnotta ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. To fada engka hadere curita-curita malebbi ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Seddi dua laleng najellokengngi Nabitta, laleng deceng, laleng barakka. Bahkan iyaro Nabitta laleng muttamai suruga pammasena najellokengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Salawat nennia pappasalama masse ri malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai rahmatan lil alamin. Nabi de'e nengka takkalupa lokko umma'na. Nabi ri wettunna melo mate, de napaja maggantung timunna paui umma'na. Bahkan baja sangadie, ketika hari pembangkitan, manusia yang paling sibuk menentukan apakah masuk Islam umatnya atau tidak, beliau adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gangkanna sepanjang sejarah, Bapak Ibu, belum ada yang mengalahkan, mampu mengalahkan kehebatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyaro Nabitta, Pak, Bu, malebbi memeng matoi angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Bayangkan iyare, Pak, Bu, onno tanrena angke'na Nabitta ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ternyata onno tanrena angke'na Nabitta ri sesena Puang Allah Ta'ala, Pak. Pantas kita berterima kasih. Nasaba ternyata iyaro Nabitta tidaklah diutus ke permukaan bumi ini illa rahmatan lil alamin, sangadinna mancaji pammase lao ri sininna alangnge. Bettuanna, onno tanrena angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de ipancaji lino nennia lise'na, bennengngi tania gara-gara ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Onno tanrena angke'na Nabitta. Yang kedua, onno tanrena angke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Siare-are nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala nakka. Ceddi teppe nabi, yakko iteppu yasenna, langsung ki runtu pahala. Nabi Adam alaihissalam yakko iteppu yasenna, deto runtu pahala. Nabi Musa alaihissalam yakko iteppu yasenna, deto runtu pahala. Nabi Isa alaihissalam, Nabi Zakaria alaihissalam yakko iteppu yasenna, deto lolongeng pahala. Satu-satunya nabi yang diciptakan iteppu asenna. Luar biasa jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Pahalanya luar biasa tanrena jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan di wettu e, Pak, Bu, engka nakkeda seddi wettu Pangulutta Muhammad dijemput oleh Jibril. Lao mitai suruga, lao siara-siarai suruga. Tiba-tiba dalam perjalanan, Nabi berhenti sejenak, nasaba Nabi melihat satu makhluk yang sangat unik. Makhluk itu unik. Apa keunikan makhluk itu? Belum pernah dilihat oleh Rasulullah. Mega ladde karabenna iyaro makhluk e. Banyak sekali jari-jarinya. Sampai mengundang pertanyaan kepada Jibril, "Ya Jibril, makhluk apakah ini yang diciptakan oleh Allah? Serasa baru kali ini saya baru melihat makhluk seperti ini." Mega ladde karabenna. Gangkanna makkeda Jibril, "Muhammad, makhluk inilah yang didesain oleh Allah untuk khusus menghitung seluruh nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makhluk ini mampu menghitung segala nikmat Allah, termasuk rintik-rintik hujan yang dari langit jatuh ke bumi, Pak. Namo ke tengngana tasi'e, namo ke tengngana saloe, yase'na sengnge, sebelum tetti, dia mampu menghitung rintik-rintik hujan yang dimuliakan oleh Allah." Begitu hebatnya makhluk itu. Makkeda Jibril, "Tapi, eh Muhammad, jago saja dona memang menghitung nikmat Allah, tapi satu kekurangan makhluk ini, hanya satu yang tidak mampu dihitungnya." Apa itu, Jibril? Yang tidak mampu dihitungnya, ketika umatmu bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu kali mereka bersalawat, maka akan diangkat derajatnya tinggi-tinggi di sisi Allah. Onro tanrena angkat derajatnya, Pak, sampai-sampai dia tidak mampu menghitung betapa banyak pahala yang diberikan bagi orang-orang yang cinta dan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan, Pak, tanrena ro pahalata to massalawa ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pakkisaki, Pak, massalawa ri Nabitta. Bu, pakkisaki massalawa ri Nabitta, yang tersesoi. Maripa-ripamo? Maripamo? Yakin dan percaya, ko massempajang muaki, insya Allah, pasti massalawaki ilalenna kasessoe, iye nennia siwennie. Tapi ko de massempajang, tau apa kati? Apa ini? Kenapa jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dan karena agamata naladdaki napadu-padukang untuk pabole matteru bekal. Itu semua adalah bekal, Pak. Tanrena alebbireng appalang nennia alebbireng akkamalakeng. Ijama ini rupa Pak, sampai-sampai Allah membalas kita pahala. Pahala itulah yang menjadi bekal untuk kehidupan kelak nanti. Kata Puang Allah Ta'ala, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa, wattaquni ya ulil albab." Mangaji-ngaji tokki cedde pada sama makanja nake pakkaji. Luar biasa. Namo seddi male cakkaddule ko makko-makko batena mangaji de, Pak, Bu. Subhanallah. Iya ko makkoni waseng pangngajie. Emma-emmakenni ale, emma-emmakenni Quran Nabitta, eh, Puang, mammuare engka baca sangadie keturunakku. Iya ko degaga wija-wijakku, ye, makkoro sakkanna, namo manettukku ni. Anak keturunanku dan seterusnya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nasaba okko mattoni nataro Puang Allah Ta'ala pa'alebbirenna yasengnge Al-Quran. Iyakko selfie makkelo ku na degaga musikna, de toni ka makanja ladde menayangkannya. Firdan makkelo degaga musikna, biasa-biasa. Lesti makkelo, namo maga cengkona, biasa-biasa ni ko degaga musikna. Tapi magi ro Al-Quran, Bapak Ibu, Al-Quran, Pak Bu, yakko makanja memang mattoi saddanna tauwe, atinna tauwe, makanja lagu-laguna tauwe, Pak Bu, kita terbawa, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dalam suasana hening. Betul atau tidak? Samanna melo tetti wae matatta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ambo Nabi Muhammad topa pale riolo, Pak, pangajini. Silessurenna pangaji mani. Alhamdulillah. Kede Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, ada mo alebbirenna ro appalang demi appalang. Tak ada lain dan tak bukan sangadinna bekal yang akan kita persiapkan. Kede Puang Allah Ta'ala, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Abboko-boko ko tu mennang. Silakan berbekal. Fa inna khairaz zadi taqwa, karena bekal yang terbagus adalah takwa. Tautta ri sesena Puang Allah Ta'ala. De nakkeda agamata bekal yang terbagus adalah waramparang. Magi natania waramparang naseng bekal yang terbagus? Karena waramparang itu, Pak Bu, okkomi lino jangka pangangkanna, tidak akan setia menemani kita turun ke kubur. Riasengnge waramparang, Pak Bu, tadampengekka, aga-aga cappu-cappu. Maega cappu to, cedde cappu to, degaga cappu memenni. Jadi, de'to weddikki maladde lawi aleta okko waramparangnge tu, gangkatta melo takkaboro ri tujunna waramparangnge. Nasaba aga-aga cappu-cappu. Yang kedua, riasengnge waramparang aga-aga pasalai, aga-aga isalai. Pega yaseng aga-aga pasalai, aga-aga isalai? Bettuanna, Bapak Ibu yang hadir, baja nasangadie, yakko tania idi salai waramparatta, yakinlah kelak nanti hartamu yang akan meninggalkan kamu. Pak, Bu, poleki lao ko Jalan Petrang, lampu merah pertama, ko yolona As'adiyah. Biasa ki apa, bro? Jalan Petrang, ko pole Jalan Giriya, metto Jalan Petrang, to lampu merah, yolona As'adiyah. Lego ki gare lao kiri, Pak, nappa mattangnga lao kiri. Aga to? Bola. Noppola bola itu, Pak. Ternyata niga bola, Pak, waktu tanangi ternyata bolana mantan pemerintah kita, Bapak Ibu, almarhum Pung Munru. Hah? Pung Andi, ini beritahu. Pung Andi Mur, di Bambuana, di Fasalama, di Puang Allah Ta'ala, kasih angin. Luar biasa to, Pak, PDC-na. Sempat ka mattanga-tanga, Pak, puni loppona bolana. Iya ko toro mati, Pak, mappammula icappa lettu, icappa de lettu kapang. Pokoknya mahalana. Loppona bolana, Pak, Allah. Sisenna pole mate-matena, sicappa tellu pulolo, de gaga agara ipasilemmekengngi nonno ri kuburu'e. Iya biasa ko tania alena salaiki, ini salai waramparatta. Yasengnge waramparang, Bapak Ibu, yakko tania isalai, bettuanna engka tau wettunna tuo ko lino, batena ihormati. Roko-roko tauwe ko alena, suju-suju alena ko alena, onro egana waramparanna, Pak, sisenna pole mate-matena, sicappa tellu pulolo, de gaga agana ipasilemmekengngi nonno ri kuburu'e. Jangankan waramparang, Pak, mega pasilemmekekki tauwe, isi bukutta lagi ko pole mate-mateta nalenjai tauwe. Tawwa barakate. Betul atau tidak? Ko melo ka makkutana, niga kira-kira melo pake isi bukutta, melo yakin. Tapi pasilemmekeng sisakki. Magi na pasilemmekeng sisakki, okko niga to ni baju, komon okko, maka ko bawa. Tapi irissa jamaah dimuliakan oleh Allah. Melo sidappitang, jadi jangan kau waramparatta ini pasilemmekekki. Sangadinna kaci. Kaing matuna na masengko, manifi na makassara kacie. Onro tunana kai kacie, degaga ibu-ibu melo mala baju seragam. Bu Desa, Bu Desa. Bu Desa. Bu Desa. Iya. Taca-taca, mulai dari anggota, Bu Desa ini, ada kamma mau pakai mangacara, mau makkaci. Elo ammengngi mappabbotting na kaci, elo nala baju persatuan, nasaba masoli-soli tu akko PKI ini. Makkeda mega mungkin dia massappisengngi to makkaci bawang. Yakko engka tau melo coba-cobai mappabotting na melo makkacimana keluargana ilaleng, insya Allah de gaga to jokkai acaramu. Niga melo jokka mappakaro tau? Idi lagi batu matuna mite kai kacie wettutta tuo, wettutta sehat, tapi pole pai mate-mateta, ternyata iya moro iwalungekki. Tellu lampa kaci ko burane, lima lampa kaci ko makkunrai. Pattutu aura tongi, maja'ni naita iya pura icemme tauwe, ipallojo-lojo, itiwi lao kuburu'e, ilemme. Tapi mega to tau maderri gara-gara majaji na liwa sombonna. Kenapa sombong bapak tak? Oh, ini kurang. Ini kurang. Mega bapak. Okko tanu tero, Pak, Bu, makkita matakku engka baju 30 juta hargana. Mari pakai. Oh, 30 juta, Pak, Bu, karena itu yang menjual dari keluarga, ada hubungan keluarga itu, guys. Karena kau umi, deh, aja kau 30 juta, kan? Iya. Tapi ya, kau ini, Pak, Bu, itu sedih ada hal istimewa. Bahasa dicappa-cappa kain ini mesti dipakai. Tapi jangan dimuliakan oleh Allah. Begitulah kreativitas seseorang yang dimuliakan oleh Allah. Karena masori angkerna, silahkan. Berpakaian mahal, silahkan. Berpakaian cantik, silahkan. Tapi aja naompo kuranna atakabborokeng ku atimmu. Nasaba iya ko mompo atakabborokeng kuranna atimmu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita termasuk orang-orang yang sombong. Berbekal abbokokki, abbokok temmawaliki. Carilah teman selama tuoki makkokkoe ri lino. Carilah teman yang akan setia menemani kita di dalam kubur. Cari teman yang akan menemani kita nanti ketika sakratul maut. Ri wettunna baja sangadi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Tidak ada bantuan kecuali bantuan dan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala semata. Amal-amal kita lah yang akan menolong kita sewaktu itu, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, meloka makkutana. Weddigaro? Weddigaro? Iyaro Nabitta malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, aga kira-kira passabarenna? Namalebbi Nabitta. Gara-gara warampara ga namalebbi Nabitta ri sesena Puang Allah Ta'ala? Hah? Tania. Tania to warampara. Gara-gara pangkat jabatan ga nasabari Nabitta namalebbi Puang Allah Ta'ala? Oh, tania to. Gara-gara abbatireng, alebbireng ga nasabari Nabitta namalebbi Puang Allah Ta'ala? Tania to. Aga pale? Iya ko tania waramparang, tania to pangkat jabatan, tania to alebbireng, abbatireng nappunnai Nabitta gangkanna ipakalebbi ri Puang Allah Ta'ala. Aga pale? Dijawab langsung oleh Allah dalam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin." "Wa innaka la'ala khuluqin." Ini sambunganna. Sadaqallahul azim, paccappurna runangiro. "Wa innaka la'ala khuluqin." Apalagi misalkan asing yang merah. Ternyata pappassabareng namalebbi Nabitta ri sesena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, tania waramparang, tania to pangkat jabatan, tania to alebbireng abbatireng. Ternyata, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Ternyata iyaro Nabitta punnai ampe-ampe akhlak yang sangat agung. Ternyata, Pak, de'tona masole iyasengnge alebbina ri Puang Allah Ta'ala. Jadi makanya ini to kasi-asie berhak mendapatkan hak yang sama. Namo ye de to sogi, Pak, yakko makanjai ampeta, makkeda tauwe, yakko iritai kasi-asi mo, tapi accana de mappakalebbi. Sebaliknya, Pak, onro tanrena angkana yasengnge akhlak ampe-ampe, namo maja igana waramparatta, majjijireng otota, tapi yakko maja ampe-ampeki, makkeda tauwe, "Weh, yakko iritai, sogi bawammi, ah." Betul? Bupati makanja ampena nasekkenang to. Gubernur makanja ampena nasekkenang to. Imam desa makanja ampena nasekkenang to. Ko imam, sehat-sehat. Alhamdulillah. Nasekkenang mana jemaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' napada idi okko lino. Iyaro Nabitta ipakalebbi langsung karena akhlaknya. De' napada idi okko lino, Pak Bu. Kira-kira rupa tau okko lino ipakalebbi gara-gara aga? Magampa je okko lino ko meki ipakalebbi, yakko mega mo warang-parang musogi okko lino, insya Allah nahargai ko tau. Betul atau tidak? Yakko sogiki ko lino, Pak, mega agagatta, insya Allah sisele-sele melo-melo sisseng. Magi engka mopa angke'na atau tolinota menjadi to sogi. Tapi iya toha tau kasi-asi. Nappa muaderri napakatuna tauwe. Onro napakatunata tauwe, Pak, terkadang napakatunaki, terkadang bukan orang lain pakatunaki. Maderri keluargata macawe mato pakatunaki. Bahkan maderri sappu keluargata mato pakatunaki. Bahkan maderri lalo silessuretta makoci lalo yang benar-benar ipole ko paimanangnge dota, maderri pakatunaki. Allah, alena mi wedding makkaki matanre ana tosi mabbusuaki. Tau apa tadi? Itulah kehidupan saat ini. Pedangi terus terang, kubongkarakan rahasiana atuo-tuongeng, mutadampengakka. Iyaro atuo-tuongengnge ri lino, de'to naweddikki, Pak Bu, terlalu banyak curhat sama orang. Meskipun engka bestita, makkeda bestiku ladde iyaro, bestimu mopa. Tapi ko mappangewang sibawa bestimu, padahal pura muceritakan jammu, mappangewang de'na musewa ada. Mualani. Cidda, cidda, cidda. Ngeri. Ada pi, ini baru ceritanya. Nabi itu makkeda aja mau ladde percaya ko tau. Mega tau yang makanja ko to silong. De'to gaga koe, okkomi Sulawesi Selatan biasa kejadian. Jadi tanya Pak, ko to silong. Ye, yappa ri tau, Pak, yakko engka napoji ko idi, yakko engka napoji ko idi, ko mappoji ko idi, wedding dua limanna, bene wedding dua limanna, dua ajena makkaki, nakka tomaki ko mappoji tau. Tapi cedde motu baja sangadie, Pak, ko agaga nacacca ko idi, silalomu nakka, wedding jaji baja sangadie alena mato mabbusuakko. Itu jamaah. Mega tau, Pak, iya bila makanja ko to silong, ko irota iye Puang Haji. Oh, Puang Haji, ada kareba Puang Haji. Ko to silong. Tapi ko de' iya irona, iko Puang Haji. Makeppo pidato, makeppo cerita ya, ko de' iya. Hidupnya penuh dengan topeng. Hati-hati, jemaah. Makanya kok ada masalah sama suami, jangan dikasih lihat di Facebook. Oh, lettu mappangewang lakkainna napendek ko Facebook e. Apa kecewa naseng alena, itu apa ya, ya, kurasi itu, kuat. Aja tapendek ko Facebook e, ko engka masalah. Apalagi ko napoto alena terri. Terri napoto alena, nappa napendek ko Facebook e, andai kata aku mengetahui sifatmu yang sesungguhnya, maka pernikahan ini tidak akan pernah terjadi. Pre. Masa tapi mupendek ko Facebook e, musessa alemu, na terri je tu anakmu. Jangan, Bapak Ibu. Bahkan bisa jadi kita tidak terjadi kebahagiaan dalam rumah tangga yang mau dimoki sabbara, bertahan lo, sabbaraki. Mari makkukue, engka tau liwa kere-kerenna. Nasaba beberapa minggu yang lalu, Bapak Ibu, nabela Lesti. Bennengngi gara-gara waramparang passabareng, Pak, tidak akan pernah terjadi antara Lesti Kejora dengan Rizky Billar. Mega to makkeda, "Mbo, passaranno, ipikkenno, sisa kata siri-siri Rizky ro." Siruntu manu tu, Lesti, nammenre tu angkemmu. Sisenna nacabu anunna Lesti. Nacabu tuntutanna, mesi to kere-kere. Usessa to ya, terri. Magi na terri. Bettuanna Bapak Ibu, perbanyak berkah. Ini Bapak Ibu, Pak Bu, siamperi-perina ki. Aja na gara-gara persoalan manu, kemampuan masih. Betul? Wajib manu, nggak boleh terima. Kalau dijamba-jamba dia, wah, boleh lupa, boleh senang. Masih sabar ki. Pura si bisa engka si. Irempai matu, macai punna, ipikkiri manukmu. Apa dia itu loh, dia terima posisi, pokoknya aja gara-gara makkoro, Pak, pernah selalu sini KPK. Macawe kapang takko kampota itu, macawe pemilihan kepala desa itu. Itu, sini ada apa? Tahun depan, macawe itu tahun depan, Pak. Mei mappammula makkunci, makkunci, makkunci. Gaga tahun politik, Pak, biasanya politik aja makan ada yang aja. Yasengnge politik jangan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipakessing oleh Allah. Masyarakat mabbali bola. Maderri lalo gara-gara berbeda pilihan, Pak Bu, ada yang tosi. Apa gimana? Kalau ya, saya polisi ada tandoi, ada yang polisi mana? Ini sukses lah, dia. Jangan, Pak. Jadi, jangan Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Lino isare bae sendiri Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa ri Pak Bu, keluarga yang terdekat adalah siapa? Tetangga kita. Keluarga yang paling dekat adalah tetangga. Pole Bapak Ibu, Bapak Ibu, tanya niga tau mapatulung. Niga tau mapedang, barewata. Namo engka anakta, namo engka selesai, tapi ku Jakarta monro. Tapi ku Jakarta kalau si jemput kira rumah sakit. Mati pun apa? Maka keluarga yang paling dekat adalah tetangga. Iya, ku mabbali bola ki, Pak, hanya makkinnawa ki, makanya iya, pada tahu, pada ki, wah, yo, lagi. Rahasiana, mau. Kamu dari engka tau, Pak, iya, pada makanja nyawana, iya, Kak, iya, tosi, ku iya, makanja nyawana, ku makai, angkat kontak. Betul atau tidak? Nah, de' toni ucippe iya ku makai. Cuma masalahnya yang yakka, karena dia pada cocok ya, sebenarnya itu sepuh. Kalau mau wahai anak jangan dimuliakan, iya punya pada menyamai nyawana, iya batang ala dia kuat akai, akai, oh iya. Iya pada menyamai nyawana makkalung. Akkaruni tona. Nah, itu aja itu mujibe. Betul atau tidak? Untuk menyenangkan Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari Bapak Ibu, itu nomor Bapak Ibu. Jangan selalu ada masalah dalam kehidupan kita. Makanya perbanyak bersyukur. Bu, yakinka tau maega sukkuru'na ri sesena Puang Allah Ta'ala, tuli masagena tu atuo linona. Nasaba yasengnge tau sukkuru, namo cedde mi ko macca mo tau sukkuru, tuli genna pappeneddinna. Tapi namo maega pakkita matalino ko de'gaga asukkurukenna to, de'to nakkeda genna. Yakko aga wedding nasukkuruki, na de'mopa nasukkuru tauwe, engka matu nangka pabu. Namasussa atau komunilona, magi tidak pernah merasa cukup. De' nengka genna pappeneddinna. Nabi, Bu, Pak, Nabi masih saja mengatakan, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Padahal rumahnya Nabi kecil. Tania topa jamaah dimuliakan oleh Allah, kasoro napake Nabitta, tania topa spring bed, aga pale anyaman yang terbuat dari kelapa kurma. Seketika Nabi bangun dari tempat tidurnya, maka berbekas kelapa kurma di jari Rasulullah, di tangan Rasulullah. Tapi maiccu'ni bolana Nabitta, onrong tinroanna Nabitta biasa-biasa, tapi Nabi masih saja mengatakan, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Kenapa bisa seperti itu, Pak, Bu? Yang pertama, asukkurukengngi maddibola. Yang kedua, engka memang mattotu parellonoang nabaca Pangulutta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, Bu, yakko eloki lette bola, iya makanya ibaca, Pak. Insya Allah, tuli masagena ko lalenna bolata, jemaah. Tuli enak perasaan kita, tenang perasaan kita. Tabaca doa ini, Pak. Allah langsung yang ngajarkan. Betul atau tidak? Oh. Matanre maderri angke'na tauwe, Pak, okko sanna dibanding ustaz. Idi ustaz e pakengngi gora-gora ni ada kampus ada gora. Nani cek mainga. Iya mana je sanro e, Pak, Bu. Maderri mabbici bawang mi naliwa teppe'na. Maderri makkeda bawang sanro. Main belata tubuh teppe' pada. Kada mana tu kan commo-commo yang paling asli. Ya, ko meloki lao, Pak, Bu, lette bola atau cari tempat usaha, apapun itu mengenai tempat, baca doa yang diajarkan Allah dalam Al-Quran. Persoalan tempat, persoalan keberkahan. Monri persoalan dalle kalau persoalan tempatnya dulu berberkah, ya ko mabbarakka ilmuanna, Pak, insya Allah lancar rezeki kita. Pak, Bu. Ada ni kita baca. Elo lette bola sura baca. Puang Allah Ta'ala patingwa, Nabi Muhammad pangangkulwa, Aji Barena mampilia, pengendali jagaya, dunnu wappa sapi ya Allah baraka. Kun fayakun. Nasappa mana dia, dia mana. Aja tosi, mutentukan mana yang pole bola tubuh. Mana masa tu bola, tidak mau sampai ya. Tauwa apa kata? Jangan, Pak, Bu, sikanja-kanjana. Ko meloki lette seddi onrong, Pak, Bu, insya Allah mabbarakka, Pak, Bu. Termasuk Pak, balu-balu punya pengusaha, Pak, Bu. Ya ko melo balu agama nabukai, Pak, Bu, insya Allah. Sininna agama taraleng kapu maneng, insya Allah. Matongeng-tongeng ka. Biar mau kita boleh terima. Saya biasakan boleh. Maponcola tapi yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibaca yolo salawat pakkitellu. Aga yaseng salawat? Allahumma salli. Macca. Pappura ka macca, apa nasihat perkawinan, elo ka rampe iye, makkeda ka ibaca salawat pakkitellu. Engka i haji muda yolo dua, makkeda ka, "Eh, Haji, katanya si depe, Haji, apa sih salawat?" Mate Haji tu kaya baru boko ye pole Mekah. Namun ye salawat, itu bisa di baru, ye selalu salawat. Asyhadu an la ilaha illallah. Wah, ini apa rasa ayo, Bapak Ibu, makkeda ka lima, Pak, masalah di tengah. Dia udah pernah melanjutkan, Bapak Ibu. Tapi itu lima, aku ada tuh sudah pede, itu udah yakin, makkeda ka. Wah, iya, ada apa gimana, ya? Pak Ustaz, kalau pada mau jadi, dia boleh makan, mau jadi salawat, dia tulis seni. Karena memang tak pernah juga. Asyhadu an la ilaha illallah. Karena mau jadi, salah satu Bapak Ibu salah, ya sudah. Sini, ini. Wah, apa kata? Baca salawat tiga kali. Setelah baca salawat tiga kali, dibacakan di Ayatul Kursi. Tappa mo Ayat Kursi? Ko purani baca mo ayat salawat, baca Ayat Kursi, orang yang mau pindah sebelumnya, dia diridhai oleh Allah, maka tutup dengan doa minta keberkahan tempat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qala rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Tapi ko ini bacai langsung mau makkeda, Rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Apa lagi? Apa lagi? Depa, acceki. Robbi. Acce manekki, Robbi. Anzilni. Munzalan. Mubarakan. Wa anta khairul munzilin. Pada siseng ati kai. Taruh. Aga bettuanna, Pak? Robbi, eh Puang, anzilni munzalan mubarakan. Ya Allah, berikanlah saya tempat munzalan mubarakan, tempat yang berkah, onrong mabbarakka. Wa anta ya Allah, dan Engkaulah semata-mata ya Allah, khairul munzilin, sebaik-baik pemberi tempat. Puang Allah Ta'ala suruh kita, tawani, yang boleh tawani, silakan chat kepada saya. Insya Allah saya akan balas. Tapi ko depa tawani, lisuki matu ko bolata, tabuka ya Quran. Tapi ini sering lupa Imam Liu. Jadi, ya tahu gitu, Pak. Tapi ko depa yakin, Pak, boleh langsung tarima, buka Al-Quran, buka Google. Buka surah Al-Mu'minun ayat 29. Allah yang janji di situ, minta keberkahan tempat. Ya, ya, ya. Posisi matu pi, 29, 29. Kita dia perhatikan ni, kita tidak boleh. Di? Al-Mu'minun ayat 29. Allah yang suruh. Nabi sallallahu alaihi wasallam, Pak, tanranna pammase lao ri sininna alangnge. Onro pammasena Nabitta, Pak, Bu. Tania bawang rupa tau nonroi manyameng kininnawa. Onro anyameng kininnawana Nabitta, Bu. Tania bawang rupa tau nonroi manyameng kininnawa. Namo pale olokolo nonroi to manyameng kininnawa Nabitta. Engka, Bu, nengka melo massempajang assara Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba meloi malewa jenne Nabitta, ambil air wudu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabukkai wajajinna Nabitta, nappa nataro ku yase'na onrong tinroanna. Nappa malewa jenne. Tanranna Nabitta sukku batena majjenne, maitta gangkanna messui pole ri onrong ajjennekengnge, ternyata mupake bajunya, engka nacoki liu ku yase'na bajunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Memma apo tinrona ro cokie. Coki muka gitu, Pak. Hah? Hah? Yo. Kada pernah kamu ni, karena saya bukan orang Wajo, bukan orang Sidrap, saya orang Bulukumba. Aku nyo. Ya, ko Bulukumba, kan kamu cek dia gampang. Meong. Ko Bulukumba, bukan dia meong. Ini tuh, ini tuh si nyong. Itu nyong. Wettunna Pak Melo pura malewa jenne Nabitta, keluar Nabi dari tempat duduk, ternyata melihat bajunya, melo nala bajunna Nabitta, tiba-tiba engka nyong. Leo ku yase'na bajunna Nabi, dia tindis dengan bajunya Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkutana takkeda idi. Bennengngi idi pura masseriki bajutta, pura tamokko, pura tapattumi, melo tapake lao solo. Tiba-tiba engka nyong coki liu ku yase'na bajutta, padahal pura tasseriki aga. Jujur ki kare. Aja ini pura najawab, pura makkutana aga. Hah? Aju. Saji besi. Maserring. Dalam hal cek, untuk kiri-kirinna. Tapi demi Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekali melihat kucing, ye tidur di atas baju Rasulullah, di atas lengannya baju Rasulullah, apa yang dilakukan Nabi? Nabi tidak marah, apalagi ambil kayu. Yang dilakukan Nabi, Bapak Ibu, melo kimissengi, lao tudang ko sileppe'na cokie, tajenni moto'na cokie pole ri tinrona. Ilemo, ilemo. Ilemo ya? Hebatna Nabi. Tollena paham. Baru sampai di situ, nangkalinga nasedding Nabitta melo toni kama Bilal. Na de'pa je gaoto coki, tessamo Bilal mabbang. Yakko Bilal tu mabbang, pakanna Nabitta yakko mabbangi ko masigi Bilal, 7 kilo, 10 kilo nangkalinga maneng dari tanpa mai pengeras suara. Pura rusak danro tau. Aku ini isa-isa makkokkoe maderri, tolong apa dia apa, bro? Aish, majappa kami. Itu apa ya, Pak? Wah, apa kata? Coba mau protes. Aku lanjut. Lanjut. Nasedding Bilal sudah mau iqamah. De'pa je naoto Nabitta pole ri, ya, de'pa je naoto coki pole ri tinrona. Namelo toni nala bajunna Nabitta nasaba melo iqamah Bilal. Apa yang dilakukan Nabi? Nasaba iyaro coki, Bu, pede melo kama Bilal, pede memma tinrona. Aga naleo Nabitta, male goncing Nabitta, dia potong itu bajunya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napake Nabitta lao mappasempajang, mappessuani. Engkai Abu Bakar, engkai Umar, engkai Usman, engkai Ali. Samanna melo makkutana, tapi de'gaga barani makkutana. Nabitta tongeng ni purana tongeng massempajang, Nabitta mabbere selleng, ye, gilingngi magi Abu Bakar, samanna sedding engka melo makkutanang. Nisseng memeng Nabitta makkeda makkutanangngi. Makkeda Abu Bakar, surona Allah Ta'ala tongeng tu, kami di sini mau menanyakan itu. Magi na malempe suari wajajutta. Engka garo abbura baru ko lalenna sellengnge side'pa mupedakki. Makkeda Nabitta, de'gaga abbura baru ko lalenna sellengnge. Magi na malempe suari wajajukku. Nasaba engka nangngi nyong. Matinro ko yase'na bajukku, natenna ilaleng bajukku, melo ritama biro na de'pa rotoi, ternyata langsung goncing. Magi tagoncing Yesu na Allah Ta'ala, matauka, ugettekkangngi bajukku, naoto cokie, na de'na mamma pole tinrona. Allah. Pakena najagai perasaan, kita namunyi olokolo najagai to perasaan. Ya, aman na mamma tinrona. Iya mana ini, Pak, mau madari to siale binengan, mamma tinrona na kita. Tertentu aja, oto pelo, kakasnya tetap makaga. Mamma tinrona to, ya, buat apa nak? Sebaliknya, tadi kalau makkunai, kurangnya apa to? Padahal ini namanya di tinrona, sapura massempajang, sapura ni mata, aktivitas, pura mabbissa penne, lo soro ni matinro, lo makkanda lakinna, tette sidi tidak lisu. Iya, kalau makkanda itu apa? Weh, kuncinnya, kunci boleh. Nah, tette sidi tidak lisu, mamma tinrona kena. Oto koyo, hanya cik. Lepas ini. Ini kuncinnya itu oleh isu ini nak kunci dia tertawa. Napa makanya napa terus setetnya liu. Makkoro pau saling menjaga perasaan. Nabitta Pak Budi kan dia ada mau kolo najaga itu perasaan. Maga Pak Budi tau. Makanya ko engka tau, Pak, yang dimuliakan oleh Allah, malesso batena mappau jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maksudnya malesso batena yang dimuliakan oleh Allah, de'na kita yang disirikna tau. Ini pikir-pikir, berarti jauh yang dicontohkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti, Bu, engka tu dua aga-aga kejadian dalam atau pemerintah dan pasti terjadi. De'na cocok, tak boleh dengar lagi, de'na cocok, boleh tukar kita. Engka dua aga-aga kejadian di lalenna atau pemerintah, Bapak Ibu, pasti terjadi dua ini. Apa itu? Engka aga-aga kejadian situru elotta, situru keinginatta, tapi engka to tu matu aga-aga kejadian de'na situru elotta sibawa keinginatta. Na iya maderri masyahoro natarima tauwe, iya ko iyaro aga-aga kejadian situru elotta. Tapi ko de'na situru elotta maddare, ke matteru-teru, malupai je Puang Allah Ta'ala. Padahal yang kedua ini pemberian dari Allah, sama-sama pemberian dari Allah. Berarti, Bu, tidak semua yang terjadi dalam hidup ini yang sesuai dengan harapan dan keinginan kita baik bagi kita. Wedding jaji makkasolangi matu ri sisita, meskipun sesuai keinginan kita. Sebaliknya, tidak semua yang terjadi dalam hidup kita yang tidak sesuai dengan harapan dan keinginan manusia buruk bagi kita. Bisa jadi Allah kasih yang terbaik, ada hikmah dan kemuliaan Allah taruh di akhir. Matu dia tak butuh, ala dia cuma pengumuman. Makanya, Bu, iya ko engka masalah, patennang mui je jolo. Iya ko engka masalah dihadapi tidak sesuai keinginanta, santai moki jolo, aja kita pamene pelata. Padahal itu kata alena minyak mabbunga-bungai tau, tapi ko alena bawa ya bunga-bungai, tapamene pelana. Alena minyak kada-kadai tau, tapi ya ko alena cek de boy pelangi ko tapamene pelana, tapawa pamira, kurang ajar kayo, nama kasiri kayo. Iya, iya. Betul atau tidak? Ya, ko engka masalah kejadian, baik masalah keluarga, masalah apapun itu, tenang moki, ya. Bahkan, ya, ko kita tutu timutta Bapak Ibu, aja tu manenna, ya, ko engka masalah. Nasaba peleki manenna, jadi tatambai. Bu, biasa kita kejadian, bapak e engka baju pandang, ini engka kue sabang baru, madari matteleponki engka masalah. Tapi iya masalah e, tatambai matteru sikontak-kontak, tatambai masalah sedih. Simusinya, memang matteru moto, ya, dia tu, apa tu, ya, dia itu, makanya, iko asu, iko setan. Itu cek. Nama ini nak itu asu. Makanya itu apa, kalau makanya dari bola, kata dia meminta asu sigande-gande. Karena dia perlu kalau pasal itu, dia makanya dia asu. Majaki apa, Pak, yang kalinya iko asu. Kira-kira Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, oh ini makanya beneta asu. Berarti ko jajianni anak beneta ada senna. Berarti ko abona. Pada-pada mu. Bettuanna ko engka je masalah, pattennaki yolo, patennangi wae. Aja je tappa langsung, Pak Bu, tappa menne pelana. Saya mau contohkan begini. Ada air aqua dua, kami Ustaz. Dia na tenna pappeneddikku dua. Harus sampai. Mabbarakka tosi dirinung pengaji. Bu, dia ilustrasinya. Anggap kedua botol ini adalah botol Coca-Cola. Coca-Cola, tes semua Coca-Cola. Yang biasa ini warna coklat itu Coca-Cola. Botol ini bukan begini. Botol. Iya dua botol jangan dimuliakan oleh Allah, saya masukkan ke dalam kulkas. Keduanya, massaman. 1 jam atau 30 menit saya keluarkan. Macekke itu deh. Sudah dingin. Lalu botol ini jangan dimuliakan oleh Allah, bersamaan saya goncang, goncang terus-terus. Ugoncang terus-terus bersamaan jangan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Otomatis ya kupura goncang, kubuka botolnya, tassomprot keluar dunia. Apa yang didapat Bapak Ibu? Massamani upessu pole di kulkas e. Massama to ugoncang jangan dimuliakan oleh Allah. Tapi satu saya simpan saja di sini. Utaro bawang mi koe, saya simpan saja di sini. Ini, Bu, silalona mapella, silalona ugoncang, tappa buka. Begitu, Bu. Maksudnya kalau ada masalah yang terjadi, ada kita, Pak. Mende penata, Bapak Ibu. Atau tolong, tidak semua yang terjadi dalam hidup kita tidak sesuai dengan keinginan kita, itu bak buruk bagi kita. Bisa jadi ada hikmah, de' boleh tarima waktu, tapi ada saatnya kita mampu menerimanya. Saya mau buktikan, Pak Bu, satu kisah yang luar biasa. Ini kisahnya real terjadi. Engka seddi pabisnis, napoji ladde mabbisnis e. Engka pertemuan iko Jakarta. Tapi tette 10 ele e naluttu kappala'na. Dia cepat berangkat ke bandara, tapi setengahna asera lettu iko bandara ini. Dilema, wettunna lettu ko bandara e. Nasaba tette 10 kappala'na, tapi setengahna asera. Dilema, matinro ka nasaba liwa cakkarudunna, matinro ka mesa, nasalai ka pesawat. De' watinro mapeddi ulukku nasaba liwa cakkarudukku. Akhirnya apa yang terjadi? Matinro. Tapi natelpon iyaro benena. "Assalamualaikum, Ndi." "Waalaikumsalam." "Deng, magaki, lettu niga?" "Alhamdulillah, lettu nani." Melo ka melo turun, tentu mana matu sitengana 10, apa tette 10 pesawatku, nanti setengana sera. Sijakka melo matinro. Oh, baba, Deng. Insyaallah. Sisenna nadapi tette 10, gora-gora informasikan. Iya, akan berangkat pesawat ini, memang lagi, eloni luttu pesawat e. Mamma tinrona nasaba degaga tau teddungi. Iya maneng oto, alhamdulillah, setengah 10 siki. Luttu toni kappala'e. Wettunna luttu kappala'e, Pak, noto. Setengah komoni 10 siki. Naita janna kere-kere, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Naceri maneng tauwe. Hangus tiket. Bisnis juga di sana, Bapak Ibu, dimuliakan, terbengkalai, Bapak Ibu. Macai, onro caina, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, naceri maneng tekko, magi de' gaga matteru, iko tu magi begitu. Nateppo benena macella, tappana teppo benena, magi de' muteddungka, reniani, makkunrai aga iye, magi de' muteddungka, addampengngakka, Deng, ternyata matinro tokka. Allah, namo benena matinro tokka. Wah, berarti matinro Bapak Ibu, addampengngakka, macai Bapak Ibu, marah, tidak mampu menerima keadaan yang terjadi. Padahal siaga benena titi, nakkeda-keda benena. Macai Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sikomoro macai, tappa menre ko televisi. Maka pesawat yang berangkat tadi jam 10 hilang kontak dan jatuh. Semua penumpang dan awak pesawat meninggal semua tanpa ada selamat. Nanti makkeda, "Alhamdulillah. Ala deceng matinro mokka." Tetap boleh ini, ala deceng matinro mokki, Puang Allah Ta'ala matoro. Nasaba bentengngi de' mungkin muteddungka. Bentengngi muteddungka, luttuna, bentengngi luttuna, mati tona, ya, dapat sekolah. Ada-ada saja Allah Subhanahu wa Ta'ala kasih kita yang terbaik bagi kita, Pak, meskipun tidak sesuai dengan keinginan dan harapan kita. Nah, ini, Pak, Bu, yang dimuliakan oleh Allah, contoh demi contoh yang diambil dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terutama hanya makin kita, terutama bagaimana Rasulullah bersifat di dalam keluarganya yang dimuliakan oleh Allah. Ye, Rasulullah memberikan sunnah kepada kita untuk kita lakukan supaya salamani ini, salama ki ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Saya Ramdhani Ambo Tuo mengucapkan banyak terima kasih. Idi makkokkoe pokoknya ibaratnya yaseng anakta makanja-kanja tu. Nasaba engka Google itanai. Jadi anak baik laki-laki di Islam utamanya di Eropa. Ada Ridwan Kamil, Ridwan Hakim, kemana tu? Muhammad As'ad, Muhammad Furqan, kemana tu? Makanya aku. Bahkan ya Allah yang dimuliakan oleh Allah, degaga, degaga Google. Jadi aku makanya marenni aseng anakna Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah sesuai dengan apa yang terjadi. Engka to makkoe jamaah dimuliakan oleh Allah, tuli memang mate, memang mate, memang mate, sisenna tuo anakna, makkedani ambo tuo. Ya ko tania ambo tuo, ambo sakka. Maka kamu nak sakka. Betul atau tidak? Bahkan engka riolo kamu kaparo ibu anak butuhkanna die, kau mangalisang. Sisenna pendek doang, ambo ufas. Contohnya, contohnya. Bahkan mutare, ndak usah saya cerita orang lain. Iye, bapakku, keluarganya bapakku, ibu bapakku, engka elona massilessureng. Jadi, engka elona massilessureng yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro nenekku riolo, biasa lagi bajuri, iya ko memmanai, biasa mate. Memmana, biasa mate. Iye, sisenna tu jamaah dimuliakan oleh Allah, nasenni anak pertamana, Bara asenna. Bara. Anak keduana, Ituo, Ambo Tuo. Yang ketiga, Ambo Lallo. Yang keempat, Isugi. Yang kelima, ini makanya Diana, masing-masing. Yang pertama, Bara. Yang kedua, Ambo Tuo. Yang ketiga, Ambo Lallo. Yang keempat, Isugi. Yang kelima, Diana, engka elona. Bettuanna, bara iyapa natuo, Ambo Tuo. Bara iyapa natuo, nalalo, Ambo Lallo. Bara iyapa natuo, nalalo, nasugi Diana. Sogi toma Diana, alena pende bakke kemaruanna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tadarru'ana wa takhassyu'ana wa ta'abbudana wa tammim taksirana ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis salam wa adkhilna jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.